Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen Pekan Kebaktian Keluarga i bas wari peenemken. Alu bahan renungen si enggo isikapken man banta, Matius 28 ayat 16 seh ku bas ayat 20. Tema si isingetken man banta e me kap jabu si erberita. Perpulungen ni Tuhan, adina si oge i bas invokasionta, Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47, Sebab Tuhan enggo nuruh kami alu kataNa, "Enggo Kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata. Arah kam me keselamaten seh ku kerina doni." Enda pe ningetkenca man banta perpulungen ni Tuhan, maka namin arusna arah kita pe daci min jadi dalan nandangi jelma si deban, gelahna kalak si la nandai Dibata, arah caranta nggeluh, arah perbahanenta, arah tingkah lakunta, sikapta, e pe banci min jadi keselamaten nandangi jelma si deban. Banci min jelma si deban nandai kerna Dibata arah lagu langkahta, bage pe arah kegeluhenta. Janah erlajar kita arah pengogen Kata Dibata bagin si pemena, Kejadin 12 ayat 1 seh 9. I jenda erlajar kita kerna kegeluhen Abram, i ja Dibata ndilo Abram. I bas ayat 1, nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi." Arah enda kita banci erlajar makana asum Dibata ndilo Abram labo ikatakenna ku ja ia isuruhna. Tapi janji Tuhan i jenda i bas ayat 2 maka nina, "Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu." Jadi i jenda pe Dibata ersura-sura maka arah kegeluhen Abram nterem kalak ndatken pasu-pasu. Invokasionta pe ndai ngingetkenca i bas perbahanen rasul-rasul enda, makana i jenda pe Tuhan nuruh kemahenNa, nuruh persuruhenNa guna erberita, gelahna banci min reh teremna kalak si nandai Dibata. E makana, adina siterusken ku bas Matius 28 ayat 16 seh ku bas ayat 20, kerna jabu si erberita, makana i bas ayat 18 enda isingetken man banta, pengikut Dibata ibereken arahen guna meritaken Kata Dibata ku sebelang-belang doni. Tapi si pemena maka harus patuh man perentah Yesus, gelahna banci ngaloken Kesah Si Badia i bas wari Pentakosta. Jadi, enda bas terjemahan lain ioki kami. Labo banci kita ngasup guna meritaken Injil, adi la kin kita ipimpin Kesah Si Badia. Jadi bas ayat 18 khotbahta enda, Matius 20 ayat 16 seh 20 enda, 18 isingetken maka pengikut Dibata ibereken arahen guna meritaken Kata Dibata ku sebelang-belang doni. Jadi kerina kita enda, la hamba Tuhan ngenca, la pandita pertua diaken, tapi kerina kalak si enggo ngaloken Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, kepeken isuruh guna erberita ku sebelang-belang doni enda. E makana, kai e si jadi gegehta i bas erberita? Kita kegeluhenta harus ipimpin Kesah Si Badia. E maka i bas ayat 19 isingetken, makana, kata enda merupaken amanat agung Kristus man kerina pengikutNa. E maka tugas gereja si tuhuna, adi sioge bas ayat 19 enda, tugas gereja si tuhuna, si pemena, mpeseh Berita Si Meriah man kerina jelma, jadi la erpilihen. Kita harus mpeseh Berita Si Meriah, menyampaikan Kabar Baik. Kabar Baik itulah sukacita, kedamaian, Gelarna pe enggo kabar baik me bage. Jadi kabar sukacita, kabar kedamaian, si erbahanca pusuh tenang, si erbahanca ukur salang bage. Si peduaken, maka tugas gereja si tuhuna, Kata Dibata si ipeseh kerna pertobaten ras pengalemi dosa, bage pe nilahi si jahat i bas kegeluhen. Jadi enda me inti penyampaian Kata Dibata i bas kita, nehken Kata Dibata nandangi jelma si deban. Jadi tugasta selaku anggota tubuh Kristus, selaku gereja, maka Kata Dibata si ipeseh kita e, e me kap kerna pertobaten. Pertobaten i bas hal-hal si la mehuli. Bage pe kerna pengalemi dosa. Dibata labo Ia fokus ku bas masa lalunta, ku bas dosa-dosanta, tapi Dibata dem alu pengalemi dosa adi lit pertobaten i bas kita. Bage pe isingetken iajuk maka kalak si enggo ngikutken Tuhan erpala-pala, berkomitmen nilahi si jahat i bas kegeluhenna. Jadi telu i bas nehken Kata Dibata enda, pertobaten, pengalemi dosa, bage pe nilahi si jahat. Seterusna, makana tugas gereja si tuhuna e me kap nehken Kata Dibata guna mpetetap ukur kalak si enggo tek nandangi perintah Kristus. Ternyata, kalak si enggo tek nandangi Kristus pe harus tetap ipetetap ukurna. Harus selalu ada dorongan, gelahna ia tetap ukurna ngikutken Tuhan. E me gunana kita rusur bersekutu me bage. Gelah engkai e, gelahna reh tetapna ukurta lako ngikutken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Seterusna, tugas gereja si tuhuna e me kap, Kristus nuruh kita guna nehken kekelengen man kerina manusia, tapi labo mengkristenkan kalak si deban. Tugas gereja guna nehken kekelengen man kerina manusia, man ise pe. Beda suku, beda budaya, beda bahasa, beda kiniteken. Tapi harus kita tetap nehken kekelengen. E maka tugasta labo mengkristenkan orang lain, tapi menyampaikan kasih Kristus kepada orang lain. Nehken kekelengen nandangi jelma si deban. Tapi labo ngajuk ia gelahna banci jadi Kristen, labo. Tapi gelah uga ia ngejapken keleng ate Kristus e. Kami yakin ras percaya, adi enggo gejapkenna keleng ate Kristus arah perbahanenta, arah lagu langkahta, arah caranta nggeluh, caranta ngerana, bicara la pe si ajuk, pasti nge lit kerinduanna guna ngikutsa. Tapi enggo tuhu-tuhu memang igejapkenna keleng ate Dibata e arah lagu langkahta, arah perbahanenta man baNa. E maka i jenda pe isingetken tugas gereja si tuhuna e me kap. Kalak si tek man Kristus harus iperidiken alu lau. Enda ngatakenca maka alu terang-terangen ia nggit mengabdi man Kristus. Jadi iperidiken alu lau, labo e hanya sekedar gelah enggo bernak bagem kira-kira. Tapi enda ngatakenca, iperidiken ia alu lau, ngatakenca maka ia alu terang-terangen nggit ia mengabdi man Kristus alu terang-terangen. Sebabna lit kuan-kuan kalak Karo nina, bagi lau i bas kaca me bagi ertina terang begitulah. Nampak air itu. Kuakap setetes pe lau ditamaken bas kaca, idah mis lit je lau ndai bagi. Jadi ngatakenca, kalak si nggit iperidiken i jenda, iperidiken alu lau i bas khotbahta enda, kalak si tek man Kristus harus iperidiken alu lau. Enda ngatakenca maka alu terang-terangen ia nggit mengabdi man Kristus. La cebuni-cebuni. Tapi dia alu terang-terangen berani ia ngakuken Yesus e me Juru Selamat kegeluhenna. Janah seterusna i jenda isingetken, Kristus lalap setia nemani pengikutNa, janah kenca iperlengkapi Kristus, e maka lawes pengikutNa meritaken Injil. Jadi, i jenda me persinget man banta, pergegeh man banta, bagi rusur ikataken kami, Ketika Tuhan yang mengutus, pasti Tuhan yang mengurus. Ketika Tuhan yang memilih, pasti Tuhan yang memperlengkapi. Percayalah kita. Ise pe kita enda, adi enggo iampeken Tuhan man banta sada dahin guna mberitaken Injil, pasti Tuhan memperlengkapi, pasti Tuhan si ngajari kita. E makana, perpulungen ni Tuhan, sue ras temanta i bas wari peenemken enda e me kap jabu si erberita. La pe jabuta jabu kemahen Tuhan iajuk kita lako nehken Berita Si Meriah e. Erberitalah kita kerna kebaikan Tuhan. Erberita kita kerna uga Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta. Erberita kita kerna pertobaten, janah erberita kita kerna pengalemi dosa. Janah erberita pe kita guna nilahi si jahat i tengah-tengah kegeluhenta. I ja pe kita ringan sube i kuta, i kota semi kota. Mari dage jadiken jabunta jadi jabu si erberita. I bas lingkungen inganta tading la pe kita sada kiniteken, tetaplah beritaken Berita Si Meriah arah perbahanenta. Mediate nandangi sekelewetta amin la gia kita sada kiniteken. Adi lit i bas kita, jadilah jadi kalak si melumbar. Adi sakit tetanggata, pedulilah kita. Adi lit lakon, dukacita ntah sukacita i bas ia, mari ikut kita muat bagin bicara la pe kita sada kiniteken ras ia. Bage pe i bas inganta erdahin, jadilah jadi jabu si erberita si meriah. Jadilah pekerja yang bertanggung jawab. Jadilah pekerja yang jujur. Jangan korupsi waktu maupun korupsi uang. Jangan gila jabatan, tapi ertanggung jawablah i bas dahin-dahin si enggo iampeken Tuhan man banta. Janah i bas kita ndatken sada jabaten, ndatken sada keduduken, Biarlah itu kita dapatkan karena prestasi kita, karena ketutusan kita, labo erkiteken kita ngelakoken hal-hal si la mehuli. Erpala-pala kita lalap, i tengah-tengah pendahinta pe tetaplah jadi jabu si erberita. Dem alu kejujuren, janah ola mela ngakuken Kristus si jadi Juruselamatta. I bas inganta erdahin pe, tuduhken kita enda pengikut Kristus. Ola nukah tergade kinitekenta hanya karena hal-hal duniawi. I bas diskusinta wari peenemken enda, si pemena, Jesus nuruh ajar-ajarNa lawes ku kerina bangsa manusia lako erberita si meriah. Cuba situriken pendalankenta kerna erberita si meriah sedekah enda. Enda pribadi lepas pribadi kita isungkun, uga nge kita enggo erberita selama enda i tengah-tengah kegeluhenta. Labo erkiteken kita pandita pertua diaken maka erberita, tapi sebagai anggota jemaat biasa pe arusna kita ngasup erberita. Erberita si meriah nandangi perbulangen, nandangi ndehara bage pe man anak-anak. Erberita si meriah Nandangi sangkep nggeluh bage pe sekelewetta. Turiken lalap kerna uga penemani Tuhan, keleng ate Tuhan man banta. Kalak si nggejapken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, ngasup ngkelengi jelma si deban. Kalak si nggejapken pemere Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, ngasup ia mere nandangi jelma si deban. Kalak si nggejapken penampat i bas Dibata nari, ngasup ia nehken penampat nandangi jelma si deban. Enda me salah sada carata erberita nandangi jelma si deban i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken diskusinta, enggo nge lit ingan ntah pe daerah PI pekabaren Injil, runggun ntah pe sektorta. Kai saja si banci ilakoken jabunta muat bagin er-PI, turiken ras sidalankenlah. Perpulungen ni Tuhan, kita erbeda-beda inganta tading. Beda-beda runggunta, tapi kerina kita sada i bas Kristus. E maka isungkun kita i jenda enggo nge lit daerah PI runggunta ntah pe sektorta. Adi enggo lit, mari dage kita muat bagin i bas pekabaren Injil enda. Mungkin kita mereken tenaganta, waktunta, Adina tenaganta ras waktunta mungkin la terberekenta, ntah banci ka sibereken kenderaanta guna jadi kenderaan i bas senina turangta ngelakoken pekabaren Injil. Ntah kita mendukung secara dana. Jadi mbue caranta guna mendukung pekabaren Injil enda. Bage pe adi langa, ya, mungkin banci ka sidarami sekitarta ingan er-PI me bage, tapi i jenda isungkun kita enggo nge lit ingan daerah PI. Kai saja si banci lakoken jabunta muat bagin. Jadi, adi enggo lit, turikenlah kai dage banci sidalanken. Pengalaman kami, makana waktu kami sanga Pikaris denga, sekitar tahun 2009, kami lit daerah PI, makana tuhu-tuhu igejapken kami uga perpulungen mendukung pelayanan kami. Lit deba mereken waktuna guna naruhken kami ku daerah pelayanan PI. Lit ka deba si mereken kendaraanna guna banci jadi kendaraan kami lawes ku daerah PI. Bage pe lit kami si mendukung secara dana. I ja asum kami lawes ku daerah PI, mon-mon kami ka si maba senek, e maka lit ka da ngawan ni perpulungen mereken materi man kami guna maba luah nandangi daerah PI. Janah singkat cerita, pantek me gereja pe i bas daerah PI kami, enda pe dukungen perpulungen Tuhan tuhu-tuhu igejapken kami. Lit si mereken tapak gereja, lit ka pe si mereken dana guna mbangun gereja, lit ka si mereken tenagana ras waktuna guna jadi tukang i bas mbangun gereja enda. E maka, i jenda tuhu igejapken kami uga Dibata mperlengkapi serayanNa kemahenNa. Maka bagi kata perlebe ndai isingetken kami, ketika Tuhan yang mengutus, pasti Tuhan yang mengurus. E maka ola kita mbiar erberita si meriah, i ja pe kita ringan. La man kebiaren kenca engkai, pasti Tuhan kirim orang-orang tertentu guna banci nampati kita, guna banci mpegegehi kita, bage pe mendukung pelayanenta. Selamat kita erberita si meriah i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah kegeluhenta ras i tengah-tengah pendahinta. Jadilah kita jadi jabu si perberita si meriah i ja pe kita ringan. Amin.